Хайырлы сәғәттә эфирда Ишимбай яңалыктары, студиялы Алина Садретдинова. Иң тәүдә сыгарылыштың төп темалары хакында кыскаса. Сагыу төстәрдән күҙҙәр ҡамашты. Үткән аҙнала Йәнырыҫ ауылында сәскәләр байрамы гөрләне. Мәктәпкә йыйынырға ярҙам ит хәйрия акцияһы дауам итә. Йәйғор балалар һауыҡтырыу лагерында магистр сменаһы тамамланды. Үткән аҙнала Йәнырыҫ ауылында матурлык яратыусы хужабикәләрҙе дәртләндереү, башҡаларҙа ла гүзәллеккә ынтылыш уятыу маҡсатында сәскәләр байрамы үтте. Ауылдың мәҙәниәт һарайында был көндө матурлыҡҡа ғашиҡ, күңелдәре ижади күркәмлеккә, тормошто тик сағыу төҫтәр аша күрергә ынтылған гөл сәскә яратыусылар йыйылды. Командаларға бүленеп, оҫта ханымдар төрлө ярыштарҙа көстәрен һынаны, йыр-моңға әүәҫ икәнлеген иҫбатланы. Бай йөкмәткелле байрам сараһында беҙҙең ижади төркөм дә булып ҡайтты, тулыраҡ артабан. Сәскәләр байрамына халыҡ күпләп йыйылды. Уларҙың араһында йәштәрҙең дә, оло быуын вәкилдәренең дә булыуы һөйөндөрҙө. Сараға килгән мәртәбәле ҡунаҡтар сәскәләр байрамын баштан аҙағына тиклем күҙәтте. Байрамға йыйылыусыларҙы Йәнырыҫ ауылы биләмәһе башлығы вазифаһын башҡарыусы Минияр Маннанов сәләмләне. Ул ауылдың үткәне, бөгөнгөһө менән таныштырҙы. Башҡарылған эштәргә байҡау яһаны һәм барыһын да сәскәләр байрамы менән ҡотлап үтте. Барыһын да шушы матур көҙгө килгән сәскә бәйрәме берәсенә ысын күңелдән кайнап ҡотлайбыҙ. Бәйрәмдәр матур булсын, килгән ҡунаҡларға, ауылдаштарға зур рәхмәт, шушы итеп матур жыйылғанығыҙ өсөн, бында килгәнегеҙ өсөн. Йәнырыҫ ауылы мәҙәниәт һарайында үткән сәскәләр байрамында 5 команда ҡатнашты. Сәскәләр байрамына халыҡ ентекле әҙерләнгән ине. Иң матур йорттарҙың фотоларынан торған стенд быны раҫлай. Ауыл биләмәһенә ҡараған ауылдарҙың иң әүҙем хужабикәләре үҙҙәренең тырышлығын, хеҙмәт һөйөүсәнлеген һәм фантазияға бай булыуҙарын күрһәтте. Күҙең яуын алырлыҡ сәскәләрҙән гөләмәләр, композициялар, өҫтәлдәрҙе биҙәне. Көҙгө муллыҡ, баҡса емештәре лә байрамға йәм өҫтәне. Гөләмә алып килгән һәр кем үҙенең яратҡан сәскәләре тураһында һөйләне. Сәскәләр байрамында ҡатнашыусы Ҡыяуыҡ ауылы командаһы вәкиле Таңһылыу Ҡотлоғужина әйтеүенсә, ауылда хеҙмәт яратыусы берҙәм халыҡ йәшәй. Үткәрелгән бер саранан да ситтә ҡалмай, бергәләп күңел асырға, ял итергә лә онотмайбыҙ, ти ул. Ҡыяуыҡ ауылында эш һөйәр, дәртле, бик тәртипле халыҡ йәшәй. Хәҙер ауылыбыҙҙа йөҙләп кенә өй, бөтә ауылыбыҙ гөл сәскәгә күмелеп ултыра. Бына беҙ бөгөн сәскә байрамына йыйылдык. Бер сараны ла ҡалдырмайбыҙ. Бына 8 мартҡа ла үткәрәбеҙ. Ауылыбыҙҙың тотҡаһы ҡатын-ҡыҙ дигән темаға үтте быйыл. Яңы йыл байрамында ла ҡалмайбыҙ. Ауылыбыҙҙа йәшәр әҙ булыуға ҡарамаҫтан, өлкәндәр дә ҡатнаша. Күргәҙмәлә ҡатнашыусыларҙың ижадилылығының сиге юҡ ине. Сәскәләрҙән төрлө композициялар эшләп ҡабатланмаҫ матурлыҡ тыуҙырғандар. Ижади эштәрҙең тематикаһы ла төрлө ине. Шушы бәйрәм үткәрелә дигәстән сәскә бәйрәме без урамыбыз белән шатланып әзерләнә башладык. Бу бәйрәмне без чын күңелдән әйткәндә матур бәйрәм бит, сәскәләр бәйрәме юкка гына әйтелмәй бит инде. Сәскәләрдән без рухи байлык алабыз. Һәм урамыбыз белән ҡулдан килгәнсә матур итеп әзерләргә тырыштык. Ниндәй генә бәйрәм иғлан ителсә дә, безнең авыл халҡы зур дәррәү риза булып ҡатнашалар. Бөтөн бәйрәмнәрдә бездә бик күңелле үтә. Безнең бәйрәмнәрне оештырыусы клуб мөдиребез Гөлнур Киреева ойоштора белә. Ул бик ойоштора белә андай бәйрәмнәрне. Без ризабыз аның белән. Тамашасылар иһә үҙешмәкәр артистар башҡарыуындағы концерт номерҙарын, балалар ҡатнашлығындағы сығыштарҙы ҡарап, рух күтәренкелеге алды. Бигерәк тә Камила Сәмиғуллинаның күгәрсен бейеүе һәр кемгә лә оҡшаны. Байрамда ярыш уйындар да ойошторолдо. Конкурсанттар сәскә исемдәре ҡушылған йырҙар башҡарыуҙа, төрлө импровизация ярыштарында, һорауҙарға яуаптар эҙләү конкурстарында ҡатнашты. Командаларҙың һәр сығышын жюри ағзалары күҙәтеп баһалап барҙы. 5 команда араһында 3-нсе урынды Ҡыяуыҡ ауылы хужабикәләре яуланы. 2-нсе урынды Йәнырыҫ ауылының колхозы һәм йәштәр һарайы командалары уртаҡлашты. Лайыҡлы 1-нсе урын 7 ноябрь һәм Башҡорт урамы берләшкән командаһына бирелде. Байрам бик үҙенсәлекле һәм күңелле үтте. Барлыҡ ҡатнашыусыларға ла бүләктәр тапшырылды. Шулай уҡ был көндө 12 шәхси йорт хужаһы араһында уҙғарылған иң матур йорт конкурсында еңеүселәрҙе
билдәләнәләр. 3нче урынды Минзилә Якупова, 2нчене Ләлә Мустафина һәм Рәзилә Латыпова алды. 1нче урынды иң сәскәле йорт номинацияһы менән Әлфия Заһидуллина яуланы. Еңеүселәр иҫтәлекле бүләктәр менән бүләкләнде. Шулай итеп, халыктың тырышлыгын, хеҙмәт һөйөүсәнлеген генә түгел, фантазияга бай, матурлыҡты ярата белеүен күрһәтте Яннырыҫ ауылында ойошторолған сәскәләр байрамы. Алина Садриддинова, Илнас Биккужин. Яңылыҡтар сығарылышы. Яҡынса мәғлүмәттәр буйынса, Башҡортостанда яңы 2018-2019 уҡыу йылында 50 меңдән ашыу 1нче класс уҡыусыһы мәктәпкә бара. 11нселәр 19 меңдән ашыу. Яңы уҡыу йылы алдынан бөтә ерҙә лә мәктәпкә йыйынырға ярҙам ит акцияһы ойошторолған. Унда төрлө ойошма предприятиелар һәм шәхси эшҡыуарҙар ҡатнаша. Ата-әсәләр өсөн август ҙур сығымдар айы. Улар әйтеүенсә, мәктәпкә әҙерләнеү яҡынса 10 мең һумға төшә. Ләкин ауыр тормош хәлендә ҡалған балаларға һәм ғаиләләргә мәктәпкә йыйынырға Башҡортостандың ғаилә, хеҙмәт һәм халыҡты социаль яҡлау министрлығы ойошторған хәйрия акцияһы ярҙам итә. Халыҡтан һәм предприятиеларҙан мәктәп кәрәк-яраҡтарын ғаилә район ара үҙәктәрҙә, шулай уҡ уларҙың республика ҡала райондарындағы бүлексәләрендә йыялар. Канцелярия тауарҙары, яҙыу, һүрәт төшөрөү кәрәк-яраҡтары, дәфтәрҙәр, балалар ижады өсөн йыйылмалар яңы килеш ҡабул ителә. Портфелдәр, мәктәп формаһы, дәреслектәр, нәфис әҙәбиәт яңы йәки тотонолған булһа ла ярай. Ишембай ҡалаһында был акцияға ҡушылыусылар ҙа бар. Әлеге ваҡытта был акцияла Мәғариф бүлеге, Руде Ресюк ойошмаһы ҡушылдылар. Быйылғы йылда ла, үткән йылдағы кеүек акцияла ҡатнашыусылар бик күп булыр тип ышанабыҙ. Акция август аҙағына тиклем дауам итә. Акцияла ҡатнашырға теләүселәрҙе Стахановсылар урамы 67-нсе йорт адресы буйынса көтөп ҡалабыҙ. Батыр физик культура һауыҡтырыу комплексы эргәһендә ябыҡ боҙ катогы төҙөлә. Яңы объект Башҡортостан Республикаһының 100 йыллығына 100 объект программаһы сиктәрендә июнь айында төҙөлә башланы. 500 тамашасы урынына иҫәпләнгән был ҙур объекттың смета хаҡы 200 миллион һумдан ашыу. Уны Өфөнән Капиталстрой яуаплылығы сикләнгән йәмғиәте алып бара. Бөгөнгө көндә бында йырын ҡаҙыу эштәре алып барыла. Боҙ катогының барлыҡҡа килеүе ишембайлылар һәм килгән ҡунаҡтар өсөн спорт менән шөғөлләнеү өсөн яңы мөмкинлектәр асасаҡ. Объектты файҙаланыуға тапшырыу киләһе йылдың август айына ҡаралған. Республиканың муниципаль берәмектәр советы ассоциацияһының рәсми сайтында белдереүҙәренсә 2018 йылдың 15 августында Башҡортостан Республикаһының иң матур ауылы тип исемләнгән конкурстың 1нсе этабына йомғаҡтар яһалды. Комиссия ултырышында 20 ауыл һайлап алынды. Ишембай районынан Этҡол ауылы конкурста ҡатнашып 20 иң матур ауыл исемлегенә индерелде. Артабан интерактив тауыш биреү уҙғарып, еңеүсе төбәкте билдәләү ҡаралған. 25 август ҡала көнө үтәсәк. Бай йөкмәткеле программалар сиктәрендә коляскалар парадын үткәреү иғлан ителде. Йылда үткәрелгән был ғаилә байрамында ябай балалар коляскаларын, велосипедтарҙы ысын мәғәнәһендә уникаль транспорт сараһына әйләндереүселәрҙе күрергә мөмкин. Коляскалар парадында 3 йәшкә тиклемге балалары булған ғаиләләр ҡатнаша ала. Конкурста ҡатнашырға теләк белдереүселәргә 8-938-38-37-152 номерына шылтыратып алдан яҙылыу мотлаҡ. Мөғжизәле коляскалар хужаларының фантазияға бай эштәрендә еңеүселәрҙе ҡала көнөндә киске программа ваҡытында билдәләйәсәктәр. Уникаль транспорт сараһында еңеүсе булған ғаиләне бүләкләү көтә. Яйғыр йәйге балалар һауыҡтырыу лагерында ошо көндәрҙә магистр профилле сменаһын ябыу тантанаһы булып үтте. Лагерҙа бөтәһе 32 һәләтле бала файҙалы һәм күңелле ял итте, һаулығын нығытты. 3 аҙна дауамында улар менән һәләтле үҙ эшенә бирелгән тәрбиәселәр, педагогтар эшләне. Сменаның тамамланыу тантанаһында балалар өсөн тағы ла бер фәһемле уйын ойошторолдо. 4 командаға бүленгән ҡыҙ һәм егеттәр маршрут ҡағыҙҙары алып 7 станция аша үтеүҙә ҡатнашты. Математика, биология һәм башҡа дәрестәрҙә алған белемдәрен нығытты улар. Бар станцияларҙы ла уңышлы үткәндән һуң еңеүселәр билдәләнде. Балаларҙың уңыштары менән уртаҡлашырға Мәғариф бүлеге методисы Эльвира Семенова килде. Яңы уҡыу йылы башланыуға бик күп ҡалманы. Был һауыҡтырыу лагерында ял иткән балалар дәрт, онотолмаҫлыҡ тәьҫораттар алып, уҡыу йылын яңы көс менән башлап ебәреүҙәрен теләне ул. Сара һуңында магистр сменаһын тамамлаусыларға сертификаттар тапшырылды. Йәш ҡыҙ һәм егеттәр әйтеүенсә, лагерҙа уҙғарылған
көндәр бик кызыклы һәм онытылмаслык үтте. Мин был лагерьда беренче тапкыр. Миңа монда бик охшай. Доклама укырга барырга кирәк була. Мин үземә бик күп көч, дәрт алдым. Мин монда 2нче елга тагыла киләм. Бұл лагерьда мин беренче тапкыр. Бұл лагерь миңа бик охшай. Монда тәмле ашаталар, көнһән төрле саралар, конкурслар үткәрәләр, яхшы воспитательләр. Мин үземә бик күп дуслар таптым. Миңа охшана һәм 2нче елга килергә теләгем бар. Хәзер Рәсәй һәм республика хәбәрдәре тураһында. Кызылса авыруы таралуга бәйле Башкортостанда яшәүселәр ошо йогышлы сиргә каршы прививка эшләтү өчен табибларга ешрак мөрәҗәгать итә башлаган. Роспотребнадзор идаралыгы мәгълүматларына ярашлы 2018 елның 1 гыйнварына белгечләр ата-әсәләрнең баш тартуы аркаһында кызылсанан прививка яһатмаган 2687 баланы асыклаган. Әлеге мәлдә уларның ханы 900-дән ашу. Бүген ошо Андан 66% прививка эшләткән. Өлкәндәргә килгәндә ел башында вакцина һалынмаган 3842 кешенең 96% прививка яһаткан дип хәбәр иттеләр ведомствоның матбугат хезмәтеннән. 18 июньдән 6 августка тиклем Башкортостанда кызылса йоктырган 22 кеше теркәлгән. Уларның 10-се балалар, 9-ы өлкәннәр. Башкортостанда Роспотребнадзорның төбәк идаралыгы балалар тауарлары, мәктәп кәрәк-ярактарының сифаты һәм хәвефлеге мәсьәләләре буенча халыкка һәм шәхси эшкуарларга консультациялар оештыра. Эксперттар 15 августтан 3 сентябрьгә тиклем телефон аша барлык сорауларга җавап бирә. Кызыл элемтә телефоны 800-700-90-30. Ярдәмде Башкортстан Республикаһында гигиена һәм эпидемиология үзәге карамагындагы кулланучылар өчен консультация үзәкләрендә лә алырга мөмкин. Күзәтү ведомствоһында асыклык индерүләренчә, кызыл элемтә эш көндәрендә иртәнге сәгать 10-дан 4-кә тиклем эшләй. Тәнәфес сәгать 12-нән 1:15 минутка кадәр. Шылтырату бушлай тыелды. Ошоның менән яңалыктар сыгарылышы тамам. Безнең иҗади төркем һеҙҙең менән киләһе очрашкандарга тиклем хушлаша. Һау сәләмәт булыгыз. Елның 9 сентябрендә Башкортостан дәүләт йыелышы корылтайга депутаттар һайлай. Республикала яшәүсе 17 яшы тулган һәр Рәсәй гражданы үз һайлау участкаһында урындагы вакыт менән иртәнге 7-дән киске сәгать 7-гә тиклем тавыш бирә ала. Был көндә республикала әмма яшәгән урыныгыздан ситтә булһагыз, я эш урынына якын участкага баруды уңайлы дип тапһагыз, һайлаусылар исемлегенә индерүде һорап, алдан гариза язып, үзегез теләгән участкала гражданлык бурысыгызды үтә алаһыгыз. Паспорт я шәхесегезне раслаучы башка документ яныгызда булһын. Һезгә 2 бюллетень бирелә. Үзегез һайлаган кандидат я сәяси фирка тапкырындагы шакмакка тамга куеп, бюллетеньдәрдә тавыш бирү яшьлегенә төшерегез. 9 сентябрьдә һайлауга килегез. Һораулар булһа, шылтыратыгыз. 2-347-54-54. Минең һайлау безнең республика. 2017 елның 9 сентябрендә Башкортостан дәүләт йыелышы корылтайга депутаттар һайлай. Республика тормышындагы мөһим сәяси вакыйгалар һездә катнашыгыз. Дәүләт йыелышы корылтай катнаш система тәртибендә 5 елга бер яңартылып тора. Депутаттарның яртыһы партия исемлеге, икенче яртыһы бер мандатлы округтар буенча һайлана. Һез Рәсәй гражданымы, 17 яшыгыз тулганмы, Башкортостанда яшәйсезме? Димәк, һезне иртәнге сәгать 7-дән киске 7-гә тиклем һайлау участкаһында көтәләр. 9 сентябрьдә һайлауга килегез. Минең һайлау безнең республика.